But Agartala Tongo moti kayo moti sogo ahai kayo palo sogo ahai no angke bono phalia angke bono phalia tongo ang phalma bai simi ang basa pori ri maya bole salsa sane ke phali sawa no boi phani salba sa phali jana ne ai ang ani musung mane ang khai tongkha ani busai busa ani buma bupa ano hamta ke bora ano khai ri toni wo nung ano hinai sabo ba ke bo phana ano lori wo maya nung ano phala ba ani bare khaya ba subung tong ni ang ke mane khani nai jama koroi ani mutai tongo ani thakur ano bono nai khaya bono ano joto tisu khaya bono ano ani live no no so khaya khaya bo sa ano nai khaya nung ano sane sabo ba khai mang ka ni yakong ba tam ba sa nung ka ba khai mang ka khai please am ti dang ti khulungbo yakrong be ang no ani je ano om hai khaya ro kin to jibna par hami mangal So chini tara batul mana shandor tine video ni thumbnail title intro no gino seman kana of video town no teaching snam saktong abagi phadi direct main point jaga norok display khoroksa bukhuk no nogiman kana of bukuni mong angkha Rine Merina Devarma Tawuktam Khan ba of Bukhuk henke Agartala Tongai bini charaino school poriri tonguta henke ama hajagano baksa borok shinia borok Sini celarong ta bono message ke shawo neng Agartala Tongai tam khalai neng Agartala Tongai shakta phalitong nini ama he dam ni besek manike neng sinal phalto hne bono direct samang ko kala keta baksa borok bono message khalai ama ke saitong kha henke of Bukhuk belenyo sajagli joli jakha bo kok phirong rika ang Agartala Tongai ani besana poriri tongo nor anotam namsik chajake national sak te ani already no besai tongo ang ani besai te besa khoroksa tongmani bising den ang belake happy khuji tongo ang sak phal hele koitin jorate besak phale sak phale ani besana poriri tongmanai ba ang ama hai 2 number samung jaga kere ang Agartala Tongai pono ani besana je poriri tongo Kuno dino ama hai samung sitra bai ang kobol jakre plus ani ama babu taku bukobo semano ang bomo ka hai borok abagi sanamo sungo je tomung sitra tongne ro ana ama hake kuno dino phat jaga hamya hani majwra ta berladi o bukhuk ama haki bin khane kok reply rui shaka tangi hinkai bono sinianu ke borok rok sak phalo Agartala Tongai sak phali tong service ro hne message khai barbar Kok Sitra Saui tong ka abagi bo okono reply rika Bini amazo to kok khana malo seng chikon sa kono sanamo sengo Agartala wo kebama borok no 2 number samung khane bo tongo eba kahamni samung khane bo tongo henkai khorsa hamyange te khorsa hamyane akho ge heriba seng jasa borong phon hamya sai hani sana sikang pulya farso proof evidence tona nanai proof toman ya kole se bono hamya sai hani majwra berani te Agartala thanga Agartala tongkha mane joto bor hamyango akho ge Agartala baksa samung bo khalai tongo te baksa nijini bosano poriri bo tongo en baksa ka chakri bagi phono ajaka tonai aram bisingo te alkane kok santhangi do buito bisingo 2 number samu khane khaitung hedeba abo norbo nukutung abagi jeng ob video ni bekakti amana sanamo sengo Agartala Tongnai rok ni bisingo kaham bo tongo hamya bo tongo henke hamya khoroksan bagi joton hamya hani manya o kaham khai tongmani bisingo bo te khorsa hamya no kaham ni semanya abo joto loko je nugu tone sema tone bor kaham kene siwo jeng last day shabone repeat khane jeng ojaga ke bono hamya ke bono saya hani sana thangya I bukhuk je kok samani amone se jeng noro share kho so chini tara batuli mana sundar wanke I bukhuk ni khani kok khanai ne di bin khuktinyo bono bui Facebook ni messenger te message ke shawo tomung sitra tongo neng sak phalo rokhni ta abagi bo belakne chachake joli jake bin khan ko reply rika so norbo of video no nai full video na ke tam sanamo comment ke sari te bin khani kok samaro chach tongkha ke share karna ta pokti Jotana ani family rok nong no ani kok kaisa tani sanamo tongo tame kindi kaisa borok abo tami sanani kaisa ya kani ado mane sojo khaimi ado ekdom kok tami sanani hamya basa khayo abo ke boya abo je sinijak nukjak borok no to tame kindi tamra ana se hinja nangjage tamra ana sabe nangjage joli jage ana ase kayo mane jatre por Agartala Tongai moti khayo moti sogo ahai khayo phalo sogo ahai no angke bono phalia angke bono phalia angke bono kuno khaya ani busai tongoi tongo ani busai rangtak si tongoi tongo ani busai se sala kaham ni tongoi nai thok sala kaham kai ani busai basa ang tongoi sawe ani busa manoi kaham bo susto kaya ang Agartala Tongai busa pori oi tongo ang phalma bai simi ang busa pori ri maya bole salsa sane ke phali sawa no boi khani chalba phali jana ne asaka ano hamja ka saria khaye asaka ano ko hinka ang du khona ngodo norok ano Facebook haparo je ang habai je kam khaime no khote abo ke boya abo sinida nuda nigera nigini borok no ama hai khayo do abo buya abo jemon sinida
ekawana mongduda duda rewe kholo koi kha khayo ha ang samni jakaba ang samtam hamya khaikaba ningana su nor ana su hamya khanya nangya ana nor hamya nor ana hamya khaya ani bagi hamya siga ani bu sate bu pora mano ani bu sate bu jugo kawanu ang ta ka hamngana ani bu saiba asana ana hamtago ani bu saiba ana sunu sabdo ani ama babu bana hamtago ani babu ba hamtago ani baibu mana hamtago do ang ora bunyo khobe video khaya ana nang phalya ba ko ya ba holong je sima toksa sori toksa si phadi thangano holong la tongano rino merina no tongano bokun gino bachen bobe thaya ani mungte chen song ya am han tongano nang phalo ni nang sara dongya borona nang ani facebook no nang ani photo no nang iskin shot kapan na daga nang ana phalo hin pon sui tong de buiba ana chini wa ani family no ba chini wa ani pu phata mu khai tong ani pu sai ta mu khai tong ang ta mu khai tong ang ta bo da ga tong bu jo to ni chini wa am se ka ana hamya sara nang do ang facebook hapara thagi kam khalai ang ani musung mane ang khai tong kha ani bu sai bu sa ani bu ma bu pa ano hamta ge bor ana khai wi toni wo nang ana hinai sabo ba ha ang sama nungui malia ang video khai nungui malia ang je ko khai nungui malia tam nang ana si hin sanang ba ang aram ka tong ble ang sandi ka tong ble ha an bu sai ana sare toni wo an bu sai ana no ba de usu ki sandi ka toni ro an bu sai je ko ni hiana ble nang hide rang ang bai thang ma bere de nang ana hindi nor ana hindi hin sanang ge nor hin sanang ge ang tak de ka puta ka an bu sai ta lang ang ta bai de se thang bere go ne mrai ba ni thang mrai je kolom phai ne se kang bang kolkata de go thang bere ya ko wang happy ka phayan bu sa bu ten bu sai bu sa te lang ge nang ana je sepang hindi hin pa no ni ne bu ki phat we holong ni tok sa holong go thukang kai tok sa ne bu je phat thang chi ro me ro ta holong di dong ba di nom tong an ke bu phan ana lo ri we ma ya nang ana phala ba ani ba re khaya ba chubung tong ni ang kem ne khane nai ta ma ko re ani mu dai tong go an thakur aro bo na nai khaya nyai bo na ana chok tu khaya nyai bo na ana ani live no so khaya nyai khaya bo sa ana nai khaya nyai nang ana sane sa ba ang ku no ung sa kya nang ana hindi ang ku no ung sa kya ang tu khonang ya nang hinga kai to panang phiro ke tong ma ya bu hino baksa mane am te khai me rong no pujo ta khlai di da phalwi saui tongo samna phal da phal ha ni baba baja ang tong nong ni da rang saui nong ni rang pusa saui da ang ko kha ang kem no ang ku no khai ya iko ani mo se rang jak ani mo si ko ani bu sai ani bu sa bo hai gere je ke bo ani bu sa jak ani bu sa ni sara ke bo gere te ani babu ani ama ani bai bu ang asung no te ke ya te ani family rong no bang ham jago borong no bang jora ri ma tong ta gang facebook hapara haboi abu si ani te kunu ya no ro banai tong ma te family rong sa ya tagle bahut jolika a tam ni abo kintu boro ko ejen boro bai ko bang tung bai to asade hingsa tangge hingsa ang ka join ya busaputi pekha gengo busaputi hamyang nai nung onoti lama thanglang jibon pa nung buni ba hamya buni ka hamno nung mai ta nge bukhata ki odi ni khaimang ka ni ya ko ba tham ba sa win ka ba khaimang ka khai please am te tang de khulungbo ya ro bi ang no ani je ana om ha khaine ro kin to jibona pa hami mangalak hasta hamlang to no am te khaja ka ang ka kuso ko ka nai an ba ke mutai tong ani bukha odek poriskar